Turai o tangata, halau whanau la loi wholo malu le nei tae au le awa, male mi ngao e te tau ai. E mori atu le nei tāpua ingo le nganga whaftai lau fi. Talo ina maftai na mai mātou le nei tau ninga whamul mori. Ona o Yesu. Amen. Mana ia mai ia kusi ora mai pese. Alo le whamako. Sei si ai ngolo au pe fa pesa e soifua i le ia tese. Si fa mauni ai. Sorry. Na o le toa fa tangate o toa lima. O le tala hoi le ai o le secretary sa mo go fetu o ia fa mo tangate fa na ia tese mai e generous, e humorous, a fa mai love to travel. O fa peso ke le fia so le okay travel nga paura me le nga no fi mani. Ai o le a ho le o le masino te sema. Ai o le tala hu le taunga o masina sabo. Ia wa me yo ya wari fit wali o me a le la ya. Ai a ho la wa ngalo ye te a le tawina ho io o le tau tu a o mai na ile masino te sema mai lo to tau mas masino to tau ma po le wa mo mai na ai to la o mai no e la wa ta to o mai ni masino o me ko le tau fa ni o tanga te fa na ya te sema tau le me ai di liu le tanga ta io talane mai fa tai le ku o ai ya to Semi tu sabe te baya ya kuile ya tolo parpane to e fa tai pe wa tele lope te to e baya wa le do ati na lo le am taina ya le ta to sa ringa ni ta fi am tai a fi fa tawina ya tu ya yu ku ma le fiong pa ya le tu tu sia Paulo ya tito o le mta ku e to a e lua a tolu ko e ku e fa a ua whaaria mai lea ngale lei ma lea lofo i tangata o lo tātou whaola lea tu. Ona whaola mai lea o ia ia i tātou. E le ona o ngā nuenga o dami o tonu. Sa tātou whaia. Ai tusa malona lava lofa. I le whaata e le ina, i le toi fuata ina. Ma le whaafo wina e lea ngā whaia. O le toi whaamanatu a Paulo. I le kale sia. I le taimi na ola ai, i le taimi o le ali sala. E o mai le foi upo e whaafa mai. Whaakitai i le hu. O wai le o ngā ruenga o le ami o tonu. Ai o le tele o lona alofa. Tu noa o lona ngare le. A tatu mai tau le neitu sanga. E tala le atu nufa mai sa tatu tilo i siu tila mai ula. E tau mate whaia i liu waa. Wha mai sa tātou baba ai i sina o nganu. Ai aani nei taia. Leo o tātou whiofo ta. Le tau sanga tele mai le amutanga, tātou te lei loa pe tātou te tau mai i le rei masi. Ai lei tioa whapitai ai tā vita i le salamu e iwa wha mai o te vivi atu ia te oe i o vai, o te tau atu foi i o wawe ngauma, o te fia ma o oli ia te oe, o te pese lava i lo suafa le sisi esi. E manatu e whapena na tātou pese i le tai au. Se la ngona i le tai au, le tuai whapitai i au wawenga. Ue au mai ai lo mātou wola, mai le amatanga o le nātou sanga. Se ia o mai i le aso rona lua o le ni masi. E ui ai nā whengoe le whoraunga, ma le whai ngā malanga nisi o ai. Tātou mō mai e masani, ai whaakitai i le tua, o tātou wau ria mai le tai. Amen? Be a ue whai masui,
tātou tofi le tai au. Te toina ia whasota uloa, ia mise foi, le sunga ia masoe, tua tuaile au le whawhenua iwa. Mai tau ina foi, ka lena whangasoro mfufuanga, o le whatau ina, o le auna ne. E te tau na whataua, wai o foi ngā ruenga, whaife au e whati ngā, iai o tātou tangata, whaafitai o lea, e maua soifua maroro ina, o lana auna i le tai au, ma le nei tau sanga. Tele o whita, totu ngā, e whaafitai le tua, o lo tau siala na auna. Whaafero iatu, lau sunga i whaafengainga, le wharitua, ma le nofo anu. Whaafitai le rofa, ma le anga le leo le tua, lona au te tai. Whaafero e foi, iau sina o le kalesia, e ta mama tina mātua, whaanono manu o wase manuia o le kalesia. Vi ia le tua i loto soifua, ma loto wola o auna, ma le soifua lau le lei. Whaafero iatu i tātu e kalesia e masani ai o na mai ngā topi ese, no whaato o le kalesia, se ia o lava e ia nai tātu whana witi. Tā lofa lava. A warm welcome to our young people. It's good to see you all here this Sabbath. We welcome you in the name of Jesus Christ, our Savior. Welcome, enjoy the Sabbath. Ya, na sunga ile. Tofi. Ya, se aso faktore de yaso, we faisi u famarosi. Ya wa foi le fatawena na mona le tua, ka tonu sai ta tena. Ya fa peo na fikiloa. E le anganga o le tua no tāpenanga, le e whapeo na sosoani mo e whamanaina ia. O whapepoe no sunga i le toeina, o ia tātou tāpatanga tunga o le tua, tula i mai tātou o mataina nei Sauniga, i le miinga o le tua e tau se lau i wasifuru malebanu. Hallelujah.
lo mātou tamau soifua e whakavau lama i le lami. Au whasifo ma punu noulo lu le nei tae au, ma malu ma le mātou o fia i tono lo manu. Mātou te whakitaia le anga ni leisi si ese o la au fiu. I lau tau singa alofa i lo lātou soifua ma lo mātou ola o mwhai ai, o no mātou o Failauga i tono lo malu le nei sa pati. Whakitaia le ola ma le malosi sa e fua i le mai aso o nai. Tiu te mawhaiwa, sa hanga tu iai lo mātou e kalesia, le ngata ialo mu whanau ia o onga, ngā luenga sa whenga iai ma le malosi o lo nu. Ai an tapo inga na yo mātua. E ao ai nā pare ali o ngā luenga fua, a lau o fio, o no mātua o batu, le whakutai ma le inga e le au roa ni o fua ali o lau o fio. Mātou whakatai le tele o whamanianga na mātou maua le nei vai aso. To ulu te munga suru le la. O ia fōringa uma mātou te iloa ai. E pa ia e mamana e anga le lei mai a lofa lau fio i lau tangata na e fofoina. Ai pangalea mātou te whaia mea mātou te loto i ai le telo teimi. Mātou te whaktalinga tūli le telo teimi e te musu mai ai mātou. I whai unga le lei mātou te muri ai. O lea mātou te talo ai lau fio tama. Whamangalo i mātou tai tōtasi. Te tūma se anga. Ua mātou whaia ua le tau tamari i lau sila. Mātou te talo whamangalo lo. Le nei tai au sa pati. Mātou te talo i lau fio. Ia iai lea ma le nei ma le mamalu o lau fio. Au sa tauni lo ru mātou te whalolongo. Au e wheta lai mo i mātou. Tua tu whapitoa lau o auna le whato pa ia lau fio le nei tai au. Whamanatu na tāpenanga. Le ngata i lea, tau nia ki ngalo maloto loru. Mātou te ia au wheta lai mai lau fio. Ka mane fusa pati whapitoa ua whapitoa lawa mo le whatau e ina o sa mātou whaipe au. Ma se o lato wa inga, o lato so fua tau tua i tutonu o la mātou e kalesia. Whakatai i le whatau na mafoina o le taimi. Ia o whaa te nao na mātou no nofo ai tutonu o le nei atu nuku. Mātou talo whafuoloa e lau fio so fua mo le ola. Mau le mau tele. Ia ua lau le whangaina o lo nuku le tua whamamole. Mātou manu tua nesio mātou e kalesia o iai a ngasi le nei taimi mauta malawa. Apatu iai le au whamalo lo lau fio. Pamanuia mai lau fio le mātou tapo inga nei. Te io na mātou whauina e fōle ni inga i lau fio lo swapa Jesu. Amen.
tātou talo. Le tua e ma euru o lofa munu wanga le lei. O le ngata i le ola ma le malosi. A o me alofa le li ia ala mai se leni mutupe o mātou mau. Le leua le ngata i le tausi o mātou ai. Ia o mātou toi whafo i atu le li ia se furuai ma taulanga. Mātou te talo ia ia u whamanu ianga le li ia. Ina ia whapea o na au ngā mo lau ngā ruenga. Whamanu ia le li ia i mātou umalama. Nā o ina malafoina. Mai lātou foi le li ia le mau se ama noa mātou te lako ai le nei sapati. Vai lo tutusa lo mātou manuia whamole mole o na o Yesu e ala tuai le ki tāna. Amen. Manuia sapat. Masania o lo fifia i le whapena. O se tampo inga e a mai ai le loto le Failauga. O lea tu te taliare upo le tua. E ala i fifia tantu tampo i lumo le tua. O te whafteia sunga tuina i antala malie. Failauga o le nuo le tua e mai se lava. O le sapanti o lo whaptoa e o na le tua ma le ainga. Whaftai le sunga tuina mo tāsanga mo mori atuai le Sauniga o le Lauga i lumo le nofoali o le tua. Ina ia mafutaina mai tātou le nei tae ao o ron sapati. Ea mai ai le langona i o tō whingalo mo tātou loto. O le whawheloa se whapotonga ma se awhia. Anto ai ma mori ma ama tārsanga i lumo le nofoali o le tua. Ea mai e lo tō whingalo e lata lata i lumo le tua tātou tāpua. Whaftai ia vaenga umare au whaingalo e ngaro umanei. O le nei lava sapanti ua le o toi pō ma le laina le silafia le kalesia. Ua ato whaina e whataua ina ai le au auna le whawhengainga le kalesia. O le au whainga luenga tōngia. Le au whainga luenga to tofia le tua. Ia li whaif au mo lantu whatua. O le upu o lo wha ma whapongai ai le nei sapati. O le upu whatau ina. Ai te tau o na tū iai ma le upu o le whakitaia. O le fesile ma fua i sea. O le tali. O na o se tangata whapitoa. O lo awina mai se ngā luenga whapitoa. E leo sona nuu le nei, o le tangata ese. Amene. Atonu o le ae leo le tō whā i tai o le kalesia le lalolangi. E tatau o na iai se sapati whapitoa. E whataua i nai au whainga ruenga le tua, i lana e kalesia le lalolangi. Le tio na whae ea. Ma feta lai ai Failauga o le atunu. E whainga tāre au whainga ruenga tutofia le tua. O lo whaafale le manu ma whaafale tulu ia. I nu ese. O na o le ngā ruenga le matai. Sasa ili ma te talo atu e alaila ngangpa i o le tua. Ina ia whaasino mai. Se vaenga o lan tuspei. Awal ni sapati. Se o tātou te tātou.
Mātou te leo loa le li e. Mātou te tā pātu lia le tāe ala lo mātou wafi atu i lau nganga sao. Mafuta mai le tā po inga a whaia ne. Ai maisea o lau o auna e whata ua ala tangata. Mai anga sala. A ua e whiwhilia le sapati. E mo moli atu ai lofi na ngalo e le ngata i lau o. A o te ngata tāpua i le sapati. Whamanuia e lau tuspa i o lea mātou fwoi tau. Wa mātou ole atu ma lea nganga mawalala. Ona o Yesu. Amen. O mafau fau. E se a foi ngale tua. Ao masa pati tai o nei o le pesere a matai o la uva sa matai la o sa pati. Ai vai ula o sa pati le pesere le matu pesere nei. Ele o se mea mai se mea. O mea na mai ele nganga o le tua ia te a foi ia o te filpilia vi o le tua.
Au mea fo nana ave le nganga o le tua tai lang sama la tu komiti. Me la le tantu te li loa. Pa ia le tua me sisiri. A wata po inga tu ia te ia. Ile sapati muli le lua fe lua. Aso tolu sutasi o te sema. No ulaunga ile au tuo lo ilunga i. Pea whai o tau te manatua. O le au tu leo ulaunga ile sapati tolu tasi o whai unga o le te sema. Ia malua ina le alofa ile ainga o le tua. Love must be utilized in God's family. E oma upuia. E le whaingo fia ia oi maa. A o maua mai lau tō whaitau, e whai anta tō whaitau. A whai tau tala i ngā ngana tangata a toa ma angeru, ai le ai so wolofa. A whai tau te manatua sa au maia tempalau. Tā leo te tele, ai le aini meo iai. O le whātusa nā le au mai ai. A toa ma le pua ili, nā le leo sauai. Ai le si au au mai ai. Whātusa ai, ia au, a whai o te sau le sapati, o le ngana tangata a toa mangeru. Ai lipi se lofa. Whamsino e oe. Whamsino e a. Te le whamsino oe. Whamsino e a ula mela e whai. Nai maua le, mo murko ni tau ta o ko suma le tō. A lona whai uku e mo mua. Ai ole tai ale nei, wa o whiwhiri ai le lua le ko ni tau ta o ko lima. E a mata le whai tau le whai uku e se fulu ma le fitu. Se i o ilona toi whai uku. Mai tātou te whai tau fe lafo a ia. Ao whai tau ai i luma le tātou i. O leo te mai tau antu e le ai nisi pe o paralangi po e o le whaonga ngana e lua. Ao le la mai luma le tātou i e whai tau ma wha peretani. A wā tātou whanau. O le tusi whai tau ma le tusi o le leitaia. Lua le konito, a lona tau koe lima. E a mata le whai tauina, i le whai upo sifuru ma le fitu. E whaangata i lona toe, whai upo mai tātou te whai tau, fe lafo a i ai. O le nei, a whai o ia te risosetas, o le tangata, whauia, ua mawae mea tuai, whauta, ua whauina mea uma. O le nei, sa ia te riso le tua, ua whaaleleia e ia le larolangi ia te ia. Ua le ta ua ala tau ngā sala ia te ilantou. Ua ia tuina mai fo ia te imantou le upu o le lelenga. O le nei, sa wali mātou te riso, e se i wai u mai le tua ia tau tau le mātou. Mātou te ora, o sui mātou te riso, ia o tau le leima le tua. Whai tau pēa? Wā o ia le leima le sa, whai le leima le sa, o le sui o tātou, ina le whamanuia mai le tua le tātou whaitawina. Ma whalongolongo ia nā whiongpa ia le leitaia. Ma ia tū mau atu i ante ia lo na lava viinga. Nei o le whavavau lava. Ua o whiwhilia le whai upo e lua skulu. E whai mamatua o le lauma le leitaia. A whai a oe lau tuspa ia se whai tau mai le matua o le tātou launga. E le whai upo e lua skulu. Sa wali mātou te riso, e se i mai o mai a tua e atu tō i mātou, mātou te atu, o sui mātou
sa bali mātou a keriso. Pese I ua ai oi mai le tua ia te outou e I mātou. Mātou te ole atu o sui I mātou a keriso. Ia outou le leima le tua. Ua ou whaautuina le launga le neitai au isi autu e whapea. O sa bali I mātou a keriso. We are ambassador for Christ. O sa bali mātou a keriso. We are ambassador for Christ. E whoninga mai le whamtalanga Paulo I a Korinito. E toa tele la tau. Lea olo whapea mai. O sa bali I mātou a keriso. A whatusa le whamtalanga Paulo. I le whalo. E tutusa le lei. Ma le a inga o le whaifi au. O loo wha autu iai le leisa pati. E tutusa le lei le whamtalanga a Paulo I a Korinito. Le kalesia sofitua le toia fio mai wele ntore sa moi porurua. E tutusa le lei whamtalanga na. O lo au mai. O lea ele winga le nei upu sāpana. O te whatusaina. O se ave te au na te ta watu se manaonga. O se sui o se malo ampasa. Po se konsula. Whapeo le tātou te maa. Ia afu masanga tole a foa whaamtalau. O le sui o le malo sa moa na te tau maia. Me uma mo sa moa ia New Zealand. E whapena fo I New Zealand mo sa moa. O le sotainga lea. A tonu ua whapena. Le tusia Paulo I a Korinito. Korinito o au po I mātou. O ave fe au. O sa bali a keriso, ua avea I mātou. Mampasa, I la outou e kālesia mare a ai o lo outou no fai. Awani ngalo, wa lewa na malo lo au. Wa lewa na mawai atu, Korinito. Korinito whare nganga I ona ponei o le fe au le nā mo tātou. O lona winga o Korinito. E ao ona o tau talia ina I mātou a wā sa mani mātou o keriso. E pei wai o I mai le atua I a te o tau e I mātou. Ina ia mātou wole atu a wā o sui I mātou a keriso. Amene. Korinito I ono pone. E kālesia wole toni sama. E iai te au o lo mori mai. E sa bali ma ampasa a keriso. O le au whai ngā luenga le atua. Le afoi o lo whai mai ai. Paulo, I lana tusi, I le lua o Korinito. O le tāu koe ono whai umomua. O I mātou o whai ngā luenga whātasi mai ia. O le atua lea. We are workers together with him, God. Le kalesia e tāua lo tātou lole leo le kalesia a le tua malona whaatu langana. O le kalesia le tātou te iai e le palu whaasui. E whaatu langa le lei le kalesia a le tua. O le atu langa o lo e iai ba o iai tonu le kalesia. Lana au whai ngā luenga le nā, le kalesia, le na whai wai upu a Yesu le tusi o mātai. Whai mai, whauta o te ia te autou I aso malawa, e o lava I le ngata anga o le larangi. Amen. Lau sunga whai au ma le whaitua ma le aia. E leo ni upu hisi. E leo se upu Paulo. O le upu a Yesu e ona le ngaruenga.
Lea e tau mawhai e momori atu e Paulo i ako nito. O le fulfulanga a le e ona le malo. O lo au inu mai ai o tau o sabali a keriso. Lau sunga le fiau. E tau mai le fiau mo lona fingangalo i lana e kalesia. Mai le whaingo fi. E le whaingo fi. A tonu o le ala fo i le nana tusi e tuai Paulo i a tito. A o ta pena ai e mea ma sabali e a mea ma pasa keriso i le motu o ke reta. Tito lon tau koe tō. Whai upo e wala. Te wala wina ala tantu. Kale si e, whaelo tusi whai e, te ili liu. A lela whapupu atu. Ai tā ualu wa ai e nanga tau. Tito i tonu whai upo e wala. O te loto foi ia e matua whamalosi. Matua whamalosi atu i le auso i ke reta. Nā wina atu foi Paulo. E Paulo Timoteo le aio e feso malei tu i Asia i titi. Pai mai Paulo i a Timoteo. A ole nei lama le mea na lofa ina ia. Ina ia mua o na whalia mai a jau e Yesu Kiriso. Mua Timoteo ta mua. A lon fai upo sumariwa. To e ta tau atu foi i le lua Timoteo o lon tau pe lua fai upo tau. O le nei ia e ono sai me tingaha. Whapei o se tangata tau e le lei a Yesu Kiriso. Mana iau po Paulo. Whapei o se tangata tau e le lei mo Yesu Kiriso. Pasta mare ai. E ei me tinga ai ngā luenga. Au me ai o tōu msavali ma mpasa Kiriso. Ai o whatusa o tōu i se tangata tau e le lei a Yesu Kiriso. Fai mai Paulo i a Timoteo, le lua Timoteo tau koe whawha i koe lua. Ia whamalosi i o na aso e taunga le muai. Ma o na aso e le taunga le muai. Mai moni lawa e ei lui tau o ngā luenga le fua lo sunga ria. Fai mai Paulo i a Tito ma Timoteo. Ia matua whamalosi. Ma ia matua ono sa i mea e tinga. Whamalosi aso e le e taunga le muai. Ma aso e le e taunga le muai. A tau sau le fiuma le whawai mai le sumai le mea. Ma na tua le forfolanga a Yesu le tapuni ai le tusi o matai. Whauta o te ia te autou i aso umalama. O le ale sou ngā lui. Ma le tua upo Yesu e le upo Paulo. O upuna pa umai fofonga le whaola o le ona le ngā lui. E a mai e whamalosi ane. Ma toi ti mai ai. E a whai. O iei whare tonu. I le whatinga le kalesia. Mai le tau mate lava. E iai teimi e lape ele kalesia. A iei foi teimi. E whawhainga tāi lau sunga le veisi au. Ono onsa ia ni vaenga. A he mai a Yesu. Whauta o te ia te utou i aso umalapa. Mana tua nei upo e whaola. Te le whato lua lau sunga le veisi au. Au se upa maru se e kalesia. Ma au le ni tae. A tonu o forfolanga nā. Ma whamalo si au nā a Yesu. Nei uai ngā luenga ale apostolo Paulo. Lea nei a whapea tuai. I lana whamalo si a Timoteo. Wa o tau le tau le lei. Wa iu i a te au le tau sinionga.
Ua o taofi le upu o le whatutua. O le nei, ua te wina mo au. Le pale o le ami o tonu e fōi na mai. Ia te au I lea la vaso e le ali whaamsino ami o tonu. E le ngata fōi ia te au. Au I lanto uma o e fia I lona whaare mai. Basta. Eni materisa. Marifana. O upu e tāpuni ai le tusi mua Paulo ia Timoteo. E fia whaamaina e Failauga mrau e kālesia le ni tae au. Ai maise o le whaatau a ina le nei sapati. Ai os whaamalo singa fo e maro lusi ai. I loto upala uina. O outou sa vali mampasa le iso. Foi mai po. Ia iai I loa nganga le li o Yesu Keristo. Ma ia ia te outou le alofa tu no Yesu. Le kalesia le tua. Mai tatou uma tonu le nei manu. O a foi o le Failauga. I la tō lo mai o mai o tatou a inga. Penga te whaila. E tu tusa le lei tātou ma le au whainga ruenga tō ngia le atua. O oe mā o sa pali a Keriso. Melena o whai atua. O le kālesia le tua e whatu ranga ne lei. E iai lana au whainga ruenga tutofu. A iai lana au whainga ruenga nofo a ima. E tu tusa le lei whamtalanga. O sa bali I tātou a Keriso. Le kālesia ni nei tae. O wani ngalo e leo Henry leo te la umai. Tātou umala. O tātou o sa bali a Keriso. Le kālesia o vea o e ma. O sa bali o Keriso tu tonu o le nei ai. O avea oe maa o sa bali a Keriso tu tonu o lo ainga e le luto sfitu. O avea oe maa o ni sa bali ma mpasa a Keriso I o tuao. La sisila le tua ia oe. La sisila le tua ia. A whaia le ai. Le ua mai fe au le tai au le. Mai lo tua oe nga le numele ongo. Alwe a mi sa bali a Keriso. O le luina le au tai ale. E le na o le fai fe au le o te la uma ti ai. Al fa mano singa mo le au na le tua ia tu mau lo na malosi. A o mai pa pita u le ngata foi ati. Ta tu le kalesia nofo a inga le fai ngalo nofo a inga. Ta tu mo le tua fai ba Yesu. O mai te mi whaita. A ua tātou te popole. Tu watu le tua mea tātou te popole a. Whai mai ia le. Ma tua le tātou lau. O le lei. O sa pali mātou a Keriso. Ua ai oi mai le tua ia te outou e I mātou. Mātou te ole atu o sui I mātou a Keriso. A le laina mui lau. E o maonga. Pe mea leo mlenga munu. Ia o tau le lei male. Male atua. E kālesio. Maufu. A whai o tanto mai anga ke ika resta. Le whiau leo. A whai kako ke mai komu. Le whiau leo. A whai tato te o mai ki whai akala o lesu. Le whiau leo. La galasi la fia mai le tua la umela e fai mana umela e fai e ke le o lua le lei ma le tua wai le umela e ma oi le tua ke mui res e ke fai al kala anga res a fai o e fai o le au tai o le ia lua le lei ma le tua la kumai e tuai fai tau e tolu e lua i le ngangana wha aperatania sa oalu fo ia uia sa ili wha lau tele le upu ampasa
mo le ngana fa pretani fa tai toi nga o ka ku te fai tau fa tasi mo ia mo mua fai tau direct people to obedience and leading lives that are full of testimony of faith and commitment. Ambassadors of Christ mean that we represent Christ. If we are to represent Christ, then we have a very tall order before us. Lua. By ambassadors of Christ, all mean that Christians should see themselves as representatives of God, and we have to behave accordingly. They have an important job to do, showcase Christ, and deliver his message so others will know him too. Ambassadors of Christ International, USA is a fellowship of gospel preachers and teachers whose mission is to preach Christ, edify the church, and to glorify God and serve as examples for revival, evangelism, and training of Christians throughout the world. Le kalesia mai tanto umore le tai. E ona te tua mole ai. Ta tou o sa vali. Ta tou o Cristo. Teles tanto mrio le sua foi isso. Amen. Tātou mai ia tātou Sauniga le Lauga no biinga o lunga le ie. Tātou kulai patasi. Mātou te whafte atu le tua I upu mai lau whiompa ia e toi ti mai ai mātou uma. Ai le ngata I leo le whamalosi e tua I lau o ona I lau ngā ruenga. Whamanuia le tāpua inga mātou fautu ua le nei awhitaia tuli muri au ina I mātou. Ia mawhiteina pe mātou teimpa I o lu sampansi. Mātou whafte atu e ala I lulaw swafa Isu. Amen.